الله، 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 الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьуьрметлу жемят, гьуьрметлу стхаяр, гьуьрметлу вахар, вахар тӀал лугьузватӀа лагьайтӀа чна жи вязаяр эцигзава интернетра, гьатин килигзавайбур ава. Къенин ихтилат къвезва табаррукзикай, яни берекат къачун, берекат къачуз жезваз, гьуьрметлубур, инсанзлай, чкайзлай, Кябазлай гафунай, инсанзан пекуьнлай, инсанзан чӀарарлай, гьуьрметлубур, гьи ихтилатар са зур хъуьтуьлдаказ лагьана жегьилриз, абуруз и кӀвалахар фантазия хьтин жезва. Амма мода хьанва гьа кӀвалахар инкарин, гьабур авуш лугьун, гьабур кьабулзавай, гьабур чӀугъвена къвезвай, гьабур чӀалахъ инсанрал са жуьрена ихьтин, агьнатзавай ихьтин ихтилатар акъудин, хъиркъинарин. Илля гьакъикъатда чна абур динзан таразра зегьенни килигзава, ам авай кӀвалах я, ам авай кӀвалах тушни, ам гьа авун кӀанзаваз я, ам инкарун кӀанзаваз я. Гьуьрметлубур, алай девир са жи хирва вирина гьихьтин кӀвалах къвезва, и кӀвалах има динзан душманри, абур чеб фина аватӀани гьана башламишна, и кӀвалах тухузва. Сад вичин ацукьна телефондиз рикӀ тухузва гьа кӀвалах, сад физ гьина-гьана тухузва аялар вичин кьилиз кӀватӀиз, сад компьютерзахъ. Эхир, гьуьрметлубур, гьарда вичив жезвайвал, яни чпин дуьре, чпин идеология агакьарзаваз я, дин распространяться. Гьуьрметлубур, и вязани гьакӀ цавай къачун гьакӀ заз кӀан хьана ийизвай туш, идахъ себеб аваз я. Себеб я хьи, гьуьрметлубур, чаз бахт ава, иншаллагь, этизвай жуьмядиз, Хасавюртдиз, Дулумский кольцодиз алай мискӀиндиз Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم асарар гъиз я. Яни Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم гьада яд хьанвай шейэр, Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم вичин са шей вичикай хкатнавай, има Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم чӀар я. Маса-маса сагьабайрин шейэр гъизва, Билал асгьабан куьвшин, Али асгьабан кьилел гузвай тюбетейка. Гьахьтин шейэр, шукураллагь, ава, гьабур чак агакьнава, гьабур, гьуьрметлубур, чав фена, гьабураз зиярат жезва, гьабурун берекат къачуз жезва гьа шейэрин, гьабурулай дуьа жезва, гьуьрметлубур, са шакни авачиз. А и кӀвалахар, гьуьрметлубур, гьакӀ лагьайтӀа инсанриз лугьурвал я хьи, яд абур и авари ийизвай ихтилатар я, хине къене къвезва ман, абур авай туш. На самом деле чун килигзава ман, абур авани, авачни. Гьуьрметлубур, Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم чӀарарик рахайтӀа, хилаф ава. Лугьузва хьи, са гьадисра кьудрахъ тун лугьузва, пудрахъ Пайгъамбарзан чӀарар Жабраил малаикди туна, цавараз къахчун лугьузва, а сарахъ им са хилафни авач, Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم кьил туна, Худайбиядиз лугьузва, и гьа чӀарарин Фазаилул Гьабибза даже кьадар гъанва, 15312 чӀар тир лугьузва. Гьуьрметлубур, а чӀарарни къенин къаза амаз я, гьуьрметлубур. ТӀа лагьайтӀа, Дулумский Умар асгьаб лугьузвайвал, Аллагьди хьи, Аллагь рази хьурай, лугьузва лагьана, абур лагьана фикӀ амукьзаваз лагьана, абур фикӀ хуьзваз лагьана. А жаваб гузва, дуьз итимар амукьна лагьана, гьа чӀарарни ама лагьана. Яни дуьз мягькем дин кьунвай инсанар амукьдач, гьа чӀарар гьа Пайгъамбарзан абур ама лагьана. А суал акъатзава лагьана, 1400 йисахъ галаз яшар хьана, бес чӀар хуьз жезваз яни? Гьуьрметлубур, чаз чизва гьадисра, аятра, Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم, пайгъамбарар чеб чилик кутӀурзавай туш, я Пайгъамбарар صلى الله عليه وسلم гьи чилел хьайитӀани кутӀурзавай туш, абур фикӀ Аллагьди халкьнаватӀа, гьакӀ хуьзвайди я. Гьуьрметлубур, пайгъамбардикай хкатнавай чӀарни са шакни авачиз, гьа жуьре Аллагьди хуьзвайди я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вичин гьадисда лугьузва хьи, مررت على موسى ليلة أسري بي. Зун, лугьузва, Муса пайгъамбарзан عليه السلام патавай фена, лугьузва, зун цавараз хквезвай чӀавуз, Исра ва Миъраж йифиз. يصلي في قبره. Муса пайгъамбар عليه السلام вичин, лугьузва, сурун къене капӀзава, лугьузва. Гьуьрметлубур, фикир, Муса пайгъамбар мус хьанва, Мугьаммад пайгъамбар خاتم الأنبياء، خاتم المرسلين, и жи пайгъамбар мус хьанва. А пайгъамбар цавараз хквезвайни, Муса пайгъамбар عليه السلام вичин, лугьузва, капӀун къене, то есть вичин сурун къене капӀзава, лугьузва. مررت على إبراهيم. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, зун, лугьузва, Ибрагьим عليه السلام патав фена, лугьузва, فأمرني بتبليغ أمتي السلام. Ибрагьим пайгъамбарди عليه السلام заз лагьана, лугьузва, заз эмир гана вичин паталай салам гахгун Мугьаммад пайгъамбарзан умматдик. وأن أخبرهم أن الجنة طيب التراب. И мадни заз лагьана, лугьузва, вуна лагь ви умматдиз женнет им аяр, хътил, хъсан я, وأنها قيعان, и женнетдин, лугьузва, цузвай шейэр авачни, тум. Женнетдин тум, سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Яни женнетдин, женнет ихьтин аярни къвезвай чка я, и гьанизни мукьузва гьана тум, ибур, лугьузва, سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Гьи гафар, лугьузва. Ибур, гьуьрметлубур, вилик квай пайгъамбарриз, вилик квай пайгъамбаррихъ галаз жи пайгъамбар гуьруьшмиш хьана, и гьа пайгъамбарар акунвай гьал, и гьа пайгъамбар жи пайгъамбарзаз, Мугьаммад пайгъамбарзаз вуч лагьанватӀа, пайгъамбарза хълагьанва. Гьуьрметлубур, гьакӀадни чаз чизва, Муса пайгъамбар عليه السلام себеб хьана чна йикъа вад сефер капӀзава. Гьуьрметлубур, Аллагьзи хиве тунвайди Мугьаммад пайгъамбарзан хиве, умматдин хиве 50 капӀ, гьа гьар сефер Муса пайгъамбарзи кьилиз хтиз, а Муса пайгъамбарзина ва ви умматдив им кьиле тухуз жезвач. Гьуьрметлубур, дуьз гьа вад кьадар хтана, мадни, гьуьрметлубур, Муса пайгъамбарзина мадни четин жезва ви умматдиз гьа вад капӀ ийиз. А жи пайгъамбарза, гьуьрметлубур, жаваб гана, заз лагьана, гьил лагьана, регъуь лагьана, Аллагьдин патав фена, мадни тӀимил хъел лугьуз. Гьуьрметлубур, гьа вад капӀун къене 50-дан савабни тунва. Мадни им, гьуьрметлубур, чаз аквазва, Аллагьзи вичин пайгъамбарар фикӀад аватӀа, гьакӀад хуьзва гьадисра. Мадни, гьуьрметлубур, пайгъамбар гьар са цавараз фена, вири пайгъамбарар Аллагьзи вич пайгъамбарриз къалурнава. Гьадан, гьуьрметлубур, са шакни аватӀач, пайгъамбарар чпин авай жуьре фин аватӀани, сира аватӀани, фин жуьре аватӀани, гьа жуьре Аллагьзи абур гьи дуьньядал фин жуьре алатӀа, дуьз эхир къияматдин кьадар гьа жуьре хуьзва. Гьуьрметлубур, и тафават аватӀач, эгер жи пайгъамбарзикай са чӀар аматӀа, чаз жи акьулдал чав кьатӀуз жезвачтӀани, чахъ са кӀусни шак хьана кӀанзаватӀач, чна жи фикирар ана гудна кӀанзаватӀач, фикӀ жезва, вуч жезва. Эгер иман хьайитӀа инсанзахъ, адаз шакни жезвач, иман Аллагьзи рагъазра заиф хьайитӀа, адан фикирриз разни-разни чӀуру шейэр тийиз. Гьадан, гьуьрметлубур, им сад лагьай кӀвалах я, чаз чизва пайгъамбаррин фин хьайитӀани, гьи чилел хьайитӀани, сурар хьайитӀани, гьабурукай, амма шей аматӀа, им кутӀун тийизвай чӀал, им гьидаз далил я. Кьвед лагьайди, гьуьрметлубур, гьа шейэрикай фена, гьабурулай дуьа авун, гьабурукай гафунай чӀар кутунвай яд хъун, гьам ихтияр аваз я, аватӀачни. Гьадак рахаз. Гьуьрметлубур, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вичи гьаждай чӀавуз галатна яд кӀан хьана, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Замзамдиз фена, Замзам авай къапуна финикарнава, инсанри чпин гьанаг гъилер кутаз, гьанаг финикар незва, и гьанаг ядни хъвазва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم хьи, заз гьинаг яд це лагьана. Аббас, Аллагь рази хьурай, и кӀвалах акурла, лагьана хьи, я Расулаллагь, лагьана, захъ кӀвале, лагьана, кувшинз, лагьана, къайи, лагьана, Замзамдиз яд ава, лагьана, за ваз гьам гъиз, лагьана. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Аббасаз лугьузва хьи, ваъ, лагьана, заз, лагьана, мусурманрин гъилер квай, гьабуру гьа гъилер кутунвай яд це, лагьана, заз гьабурун баракат къачуз кӀанзава, лагьана. Гьуьрметлубур, фикир це, Пайгъамбар. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Аллагьди виридалай хъсан махлукьат, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم мусурманрин гъилерин баракат къачузва. Им история им Фазаил аль-Гьабибди гъизва. Гьуьрметлубур, мадни чаз чизва Юсуф عليه السلام фин жуьре ам хьанатӀа. Юсуф, Якьуб عليه السلام, чаз чизва абурун кьиса, фин жуьре абур, Аллагьди абуруз испытание ганатӀа, сацихъ къакъуднатӀа, ахпа Юсуфаз عليه السلام уже эмир атана Аллагьдин патай вичин дидешахъ галаз гуьруьшмиш жезва, адаз стхайри лагьана ма, адаз аквазвач, Юсуф عليه السلام вичин рубашка хтун гана, на хьи чуьне лагьана, гьа дашан чиназ ягъ лагьана, гьуьрметлубур, гьадан баракатза, гьа рубашказан ада, гьуьрметлубур, чаз чизва, Якьубаз Аллагьди экв гана. Има вири пайгъамбаррихъ عليه السلام гьахьтин кьисаяр ава, вири пайгъамбарри има ишлемишнава. Гьуьрметлубур, чаз гьакӀни чизва са шакни авачиз, Халид бну Валид. Халид бну Валид, даже гьа пайгъамбарза صلى الله عليه وسلم мусурманриз дяве ийизвай чӀавуз, яни гьа мусурманриз против дяве ийизвай чӀавуз, пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Халид бну Валид акурла, лугьузвайди хьи, Халид бну Валид лагьана акьул авай инсан я лагьана, ам лагьана, ам жезвай туш лагьана, ам эхир са къене диндиз тирзавайди я лагьана. Гьахьтин, амма даже против дяве тухузвайтӀани мусурманриз, гьахьтин хьи машгьур, гьахьтин хьи мудрый инсан тир. Гьуьрметлубур, чаз чизва Халид бну Валид атана пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم патахъ дин кьабулна, гьуьрметлубур, Халид бну Валида са дяведин къене, дуьз дяве къвезвай чӀавуз идан кьилел шлем аватна. Кьилел шлем аватна, гьуьрметлубур, Халид бну Валида, ида вири ктадарна вичин гъилевай яракьар, башламишна шлемдиз къекъвез. Сагьабайриз и кӀвалах акун махтӀал жезва. Вуна, лугьузва, вири тун, лугьузва, са эски шлемдиз квачзава, лугьузва, ман гьи жуьре. А Халид бну Валид лугьузва хьи, шлемдин тафават авач, лугьузва, эскиз хьана, цӀийиз хьана, а на самом деле ана къеневай шейэр, лугьузва. Гьуьрметлубур, Халид бну Валид лугьузва хьи, и шлемдин къене кьве чӀар ава, лугьузва, и гьа кьве чӀар чӀиз килигна, лугьузва, чна вири дявеяр, гьадан баракатдиз килигна, чна вири дявеяр вугразва, лугьузва. Гьуьрметлубур, фикир це, фихьтин сагьабайри, фихьтин амазвайди. Чаз, гьуьрметлубур, чизва Халид бну Валид сад лагьайди пайгъамбар صلى الله عليه وسلم адан тарифна даже, амма диндиз атанваз, кьвед лагьайди, гьуьрметлубур, амма уже Умар асгьаба, Аллагь рази хьурай, алудиз полководец, яни начальник масад эцигна кьушунрин. А Халид бну Валид алудна. Сифте Халид бну Валид гъавурда акьазвачир. Са жуьре икӀ къенин ихьтин наразивал ава Умар асгьабаз. Ахпа, гьуьрметлубур, са кӀус вахт алатна, адана хьи Умар асгьаб гьакӀ лагьана: жигьадза, лагьана, зун Къуръанзав къакъуднава, лагьана. Жигьадза, гьуьрметлубур, Аллагьдин рекье жигьадзава, ада башламишзава дуьз уькнин кпӀалай нисин кпӀуна кьадар Къуръан кӀелиз. Гьуьрметлубур, гьихьтин еке сагьабайри, гьихьтин еке сагьабайри башламишзава пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم чӀечӀикай, пайгъамбарзан пекуьникай, эхир са чукай баракат къачуз кӀанзава. А, гьуьрметлубур, неужели суал акъатзава, и сагьабайриз чизвачир, что им авун кӀанзавайди я, авун кӀанзавай тушни, а неужели гьи кьадар вахт алатна къенин йикъаз чаз гьахьтин суалар акъатзава, что им гьарам, ширк са вуч ятӀани? Гьуьрметлубур, а суалар даже акъатин ам же грубость диндиз, пайгъамбардиз, сагьабайриз, имамриз. ТӀа лагьайтӀа, гьакӀ ахъа-ахъа вири ктабри, вири анра гъанва имамри, сагьабайри. Гьуьрметлубур, са сагьабаз ваъ, са пайгъамбарз ваъ, вири дин фикӀ атанватӀа гьар андахъ гьам я. Просто инсанрин авамвал гьам я, дин чиз жезвач. Умар асгьаб, Аллагь рази хьурай, вичин эхир агакьна и дуьньязай къахцузвай чӀавуз, ягъаз чаз чизва тарихзахъ, вичин хва Абдуллагьаз лугьузва хьи, вун, лугьузва, вач, лугьузва, муъминрин дидедиз патав, яни Аишадиз патав. Вач, лугьузва, адаз лагь, лугьузва, Умар, гьакӀ Умар, лугьумир, лугьузва, амируль-муъминин, къенилай зун туш, лугьузва, амируль-муъминин. ГьакӀ Умар тӀалабзава лагь лагьана, эгер ихтияр гайитӀа Аишадиз, адаз кӀанзава вич куьцуькин патав, вичин дустарин патав, яни Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم и Абу Бакран. Аишадиз и кӀвалах хьайи шезва, ахпа лагьана хьи, за а чка лагьана заз хуьзвайди я лагьана. Ну, Умар лагьана тӀалабнавайди лагьана, за ихтияр гузва лагьана. Гьуьрметлубур, фикир це, Умар асгьаба тӀалабзава баракат Пайгъамбарзан патав куьцуьк хьун патал. Бес Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузвачни: لو كان بعدي نبي لكان عمر. Эгер зал кьулухъ пайгъамбар хтизвайди ятӀа лагьана, ам Умар тир лагьана. Умар финаватӀа лагьана, гьана гьакь аваз лагьана. Умар дин кьабулна, инсанза зур-зур дин вилик фена лагьана, Умар, Аллагьди и дуьньязай къахцун дин кьулухъ сазна. ГьатӀани, гьуьрметлубур, эгер ихьтин еке сагьабайри тӀалабзаватӀа чказикай, чӀерчӀикай, тавассул, табаррук, а къенин къаз чав инал къуцун сятериз ихтилатарзаватӀа, талгьатӀа, маса инсанарни къуцузвач, инсанриз чпин дин чизвач, инсанар фикӀ я, са кӀус са гьинда гьада ихтилатна, уже сомнение, шак гьатзава. Шак гьатмир, гьуьрметлу стхаяр. Килигай ни вуч лугьузватӀа, килигай ада куьквелай кукӀвалаз къенин къаз вучни аваз ятӀа, ихтилатар любойдав жезва. Им кьежеми, зи даксара ама, кӀарабни квач, им икӀни элкъуьр жезва, икӀни элкъуьр жезва. Чаз а инсанарни аквазва. Ну, амма, гьуьрметлубур, амалар са къене, кьве къене, са гьафтеда, са вацра мумкин инсанза вич-вич икӀ са жуьре авлияз хьтин, мумкин са шейхз хьтин дережадиз авай тухун хьтин. Ну, уьмуьрдин къене адав прикидываться жезвайди туш эхир. Истикъамат жезвайди туш хьи инсанар. А, гьуьрметлубур, чаз аматӀа инсанарни аквазва эхир, абур чпин уьмуьр фикӀ тухузватӀа. Фихьтин случайрал фикӀ ада фикӀ тухузватӀа. Даже са зур алимар махтӀал жезва, гьуьрметлубур. Али Жифриз, Аллагь рази хьурай, Хас Мугьаммад, еке кьези инсан я, Дагъустанда, Кавказда, вообще дуьньяда машгьур, известный кас. Кьве хва яна кьена, гьуьрметлубур, жуьмядин азан гуз Саид Мугьаммад Абубакаров, адан вичӀи стха, вичин водитель. Пад гьакъурна прямо жуьмядин вилик. Жуьмядин вахт атана сутун сутелна хьи, вири квахьнава. Зи рухваяр лагьана, гьанал лагьана, ша лагьана чна жуьмядиз капӀин, ахпа чун килигзава лагьана, абурухъ вуч хьанватӀа. Гьуьрметлубур, фикир це ман, фихьтин моментда инсанза вичин аквазва, вичин рухваяр барбатӀна, гьич машинзак са шейни амач, и гьи моментда Аллагь рикӀел алатзавач инсанза, лугьузва хьи, къваз, капӀ гьа, ахпа чун килигзава. Гьуьрметлубур, им са алим туш ман за инал, заз шукур Аллагь, абур кӀелзавай чӀавузни акунваз, абур гьи алатни чизваз. Мугьаммад Вакилан, رحمه الله, адан гада, таравигьрилай Рамазандин вацра хъфизвай чӀавуз жуьмя мичӀи са хквичӀна, атана са урус контрактникди, машин гьич а дарзавазни галукьнач, яна са вичӀи рагьметдиз фена прямо гьанал. Мугьаммад Вакил вичин хцизни килиг тавуна, урус контрактникдин гъил кьуна, жегьил гададин. Ваз хци кхьей машат аватӀа лугьузва, на адаз багъиш ая лугьузва Аллагь патал. ГьатӀуьз махтӀал жезва, икӀ за ида хва яна кьена лугьузва, ида атана зав багъишламиш къахцузва. Гьуьрметлубур, чаз акуна гьабур фин жуьре фенатӀа дуьньяза. Гьуьрметлубур, чаз жи имамни акуна фин жуьре фенатӀа. Гьуьрметлубур, са шакни авачиз акуна чаз абуру фин рехъ тухузватӀа, фин жуьре амзава. Ам са шакни авачиз сагьабайрин, пайгъамбаррин рехъ я. ГьатӀани, гьуьрметлубур, гьар инсанза вичиз хкизваз. Гьардахъ вичин сар аваз. Гьуьрметлубур, пака заз ад акӀ лагьана, заз ид икӀ лагьана, Аллагьза вилик хъсан абурукай чаз далилар жезвайди туш. Чаз Аллагьза акьул ганва, чаз уьлуьр ганва, и чна чна пайгъамбарза Халидаз лагьайвал, ам акьуллу инсан я лагьана, ам а жуьре амукьзавайди туш лагьана. ГьатӀани чна хкигъна кӀанзава, гьуьрметлубур. Гьуьрметлубур, имам Шафииз, жи мазгьабзан чӀехизи, шукур Аллагь, имам Шафииз ахвар аквазва, имам Агьмадаз гьа авай вилаятзан пачагьза испытание гуз. Имам Шафииз пайгъамбар ахвар аквазва, и пайгъамбар лугьузва хьи, имам Шафииз лагь лугьузва, вуна лугьузва имам Агьмадаз, имам Агьмад имам Шафиизан ученик я, адаз авай пачагьза испытание гузва. Имам Шафииз вичин ученик къузва кьилиз, имам Шафииз ученикди фена лагьана, икӀ-икӀ, Аллагьза ваз, пачагьза ваз испытание гузва, и имам Шафииз пайгъамбар صلى الله عليه وسلم ахвар акуна, и жуьре ваз лагь лагьана. Имам Агьмад башламишна ишиз. Имам Агьмад, гьуьрметлубур, башламишна ишиз кичӀевилел ваъ, хвешивилел, гьуьрметлубур, яни Аллагьза вичиз гьахьтин сагьабайриз, пайгъамбарриз ганва, Аллагьза вич кваз кьуна вичиз испытание гуз лагьана. Имам Агьмад патавай ученик хтана имам Шафиизиз, имам Шафииз лагьана, икӀ-икӀ, икӀ-икӀ, башламишна ишиз, ахпа имам ШафиӀи суал гуз вичуьник: ваз заз са шейни ганични лугьузва? Имам ШафиӀи лугьузва вичуьник, лугьузва, гана лугьузва, за заз вичин рубашка гана лугьузва. То есть, гьуьрметлубур, фикӀ гузвайди я рубашка. Чаз са гуьзайдан гана, чна са пул гуз, са шей гуз. Гьабурузни гьахьтин, яни Аллагь субгьанагьу ва таалади испытание къвезва гуьзайдан гана, башламишна, гьуьрметлубур, гьада са шей гана. Имам ШафиӀи вичин вичуьник вуч лугьузва килиг, гьуьрметлубур. За вун луж жезвач лугьузва, вуна заз а рубашка хце. За вун луж жез лугьузва, а рубашка кутуна, а кутуна эциг, а кутунвай я це. Имам ШафиӀиз, гьуьрметлубур, баракат къачузва вичин ученикзав имам Агьмада. Гьуьрметлубур, гьа рубашка кутуна хкудна, имам ШафиӀиз гьа яд хъвазва. Гьуьрметлубур, гьил чахъ вуч суалар амукьзава, чахъ вуч абур амукьзава, им ихтияр авазва, авай тушни. Гьадин, гьуьрметлубур, гьарда вичи-вичиз фикирай, а так, гьуьрметлубур, динзахъ има хъсан аят, кӀвалах я. Гьуьрметлубур, имам Бухариз гъизвай история, Умар асгьабан, Аллагь рази хьуй. Умар асгьаб, Аллагь рази хьуй, гьи жуьре Айшадиз ихтияр гана, Абдуллагь хтана вичин дашаз лагьана, Умар асгьаб лугьузва хьи, за гваз хъам тек са гьадаз тир лугьузва. Яни тек са гьа пайгъамбарзан патай куьцуь хьи. Умар асгьаб, Аллагь рази хьуй, лугьузва хьи, чуьне зун сифтени-сифте тухвана лугьузва пайгъамбарзан сурун патав лугьузва, ахпа лугьузва, сура авай касариз, яни пайгъамбарзаз, Абу Бакраз, Аллагь рази хьуй, салам гана, ахпа лугьузва ихтияр къачу мадни пайгъамбарзан эгьлийрив, яни Айшадиз, гьабур ихтияр гана зун гьанал куьцуь хьи лугьузва, гьабур ихтияр тагайтӀа лугьузва, тухвана лугьузва, зун лугьузва, мусурманрин сурарал куьцуь хьи лугьузва. Гьуьрметлубур, чун и жасадзан нахушвилер хьана, чун къекъвезвайди я жезвай кьадар хъсан духтур финаватӀа гьадахъ. Гьуьрметлубур, чун любой са гьинал-гьанал са шейни кӀел тавунва, гьакӀ зун духтур лугьузва, чӀалахъ садни жезвач. Ма а чӀалахъ хьана дуьз жезвач, гьуьрметлубур. Гьуьрметлубур, динзални жи вири хъуцунвайди я. Динзан жасадзахъ галаз гекъигайтӀа, рикӀ кьин лугьузва, гьуьрметлубур, яни рикӀе иман тамукьун, рикӀе са гафуназ са шейни тамукьун, хъсан шейэрикай. Гьа гьам пис лугьузва даже а жасад рекьизвайдалай. Гьуьрметлубур, всё равно вахт атана, Аллагьзи кхьенвай кьадар, гьадисра, аятра чаз виридалай хъсан чизва, всё равно къвезвайди я. Амма, гьуьрметлубур, еке ихтилатар тавуртӀани, ну гьарда вичи-вичиз, вичин рехъ финал ятӀа, вуч финал атана финиз къвезвайди я, чав хкиз жезва хьи. Гьуьрметлубур, замана, девир гьи алай четин девир я. ТӀа талгьайтӀа виридаз ихтияр ганва. Лацузни ава, чӀулавзни ава, ахьтин пачагьни авач кичӀезвай хьтин инсанриз, гьуьрметлубур, иман зайиф хьана, абур вири гьа ийизва. Лишь бы чпин, чун петел, чпин са зур гьи дуьньязан крар кьилиз акъудун петел. Маса са ихьтин аман авай туш. Гьатун, гьуьрметлубур, чахъ са кӀусни сомнение авач. Иншаллагь, гьи этизвай жуьмядиз Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم асарар, сагьабайрин асарар, гьабурулай авай шейэр, шукур Аллагь, чаз гьабур гьахьтин бахт ава, чаз Хасавюртдин мискӀиндиз гъизва, къуй Аллагь чаз дин ширинарай, къуй Аллагь чаз дин гьакь гьакь къалурай, батӀул батӀул къалурай, и батӀул чав яргъазрай, и жи виридан эхир Аллагьза вич рази жезвайвал къахцурай. والسلام عليكم ورحمة الله.